Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Hmoob Xeem Xyooj, kuv ua hauj lwm nyob rau hauv lub clinic Happy MPN nyob rau nab qhua luam Vees Cas no. Muaj xov xwm zoo yuav los tshaj rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob rau hauv peb lub clinic no nws yuav muaj chaw kuaj mob dawb los yog hais tias ntsos mob free hnub vas xaum vas thiv pub rau txhua leej txhua tus. Nyob rau ntawm peb lub clinic no nws yuav muaj cov thaj mom los yog hais tias cov doctor lawv kawm tag nyob rau txawv teb chaws los thiab lawv muaj pab xuv kas kho tib neeg mob ntau tshaj li 10 tawm lub xyoo no los lawm. Yog nej leej twg tab tom muaj teeb meem xws li yus mob laug, mob ib ce, mob leeg, mob xeeb los yog hais tias tsuas hnov mob mob hauv yus lub cev tuaj tsis paub hais tias mob qhov twg, nej kheev mus kuaj ntau qhov chaw ntau lub hoo maum los lawm kuaj tsis ntsib nej tus mob los yog tsis paub hais tias nws mob dab tsi, caw nej tuaj kuaj tau. Thiab tsis tag li ntawd, nyob rau ntawm peb clinic ntawm no nws yuav muaj ib lub khaj tha xab mais uas koj siv sij hawm kuaj li 2 ha 3 nas this xwb, nws yuav tuaj yeem pom tag nrho 36 yam mob nyob rau hauv koj lub cev. Tsis hais yog koj mob kab phob, mob ncauj plab, mob tsiv me nyuam, los yog hais tias cov poj niam coj khaub ncaws dawb hlob hlob yus lub tsiv me nyuam poob qis, mus rau ntawm qhov cov khub niam txiv uas nej sib yuav ntev ntev nej tsis muaj me nyuam los nws yeej kuj yeem tuaj pom thiab nws yeej paub hais tias tim li cas. Nws yuav kuaj tau rau hauv yus cov pob txha hais tias yus cov pob txha no zoo li cas. Thiab tsis tag li ntawd, nws yuav kuaj tau rau hauv yus lub raum hais tias koj lub raum no nws puas ua hauj lwm zoo lawm, koj puas muaj qhua ntxiaj yuav mob raum los yog tias yus lub raum tuag. Yuav kuaj tau rau hauv yus cov siab ntsws plab hnyuv 100 tsav yam tag nrho, mus rau ntawm yus cov ntshav los nws yeej kuaj pom tib si hais tias lab npauv ntshav ntawm koj nws zoo li cas, koj cov ntshav nws puas zoo lawm, ntshav puas dub puas nyeem puas nro tej no, thiaj li ua rau yus mob leeg mob hlwb mob taub hau los yog hais tias nws yuav kuaj tau hais tias hauv koj lub cev no nws qhaj vitamin dab tsi los yog hais tias yus qhaj yam xam na ham twg lawm, thiaj li ua rau yus lub cev ntawm no nws muaj mob muaj nkeeg tas li. Huab cua ib nyuag hloov xwb los twb muaj mob los ntswg diav taub hau tej no, yus ib nyuag mus raug tshav ntuj kub los yus twb muaj mob, ib nyuag raug nag los yus twb muaj mob tej no lawm. Thiab nws tseem kuaj tau ntau yam mob tshaj li qhov kuv hais los ntawm no. Yog hais tias nej leej twg xav tuaj kuaj thiab nej xav paub lais la iaj kom ntau tshaj qhov ntawm no, txhob hnov qab tiv toj rau kuv tus npawb xov tooj yog 030995563 los yog hais tias kuv li Facebook Nkauj Xwb Xeem Xyooj nyob rau ntawm ib sab ntawm no. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.